Упа, упа утаман. Кам упи пуласшӑн? Мария, Мария шӑп ҫеҫ тӑчӗ. Марияна тӑратпӑр-и? Атя малтанлӑха Мария пулать. Мария варрине, ҫаврашка варрине тӑратпӑр. Эсир ыттисем алӑсене мӗн, пысӑк ҫаврака тӑвар малтан? Мария варринче пулать. Мария куҫӗсене хуплатпӑр эпир Вара сӑмаххисем калатпӑр. Атя калатпӑр. Упа, упа, утаман, ик урапа утаман, ачасене хӑратать. У-у-у! Мария, кам патне пыратпӑр? Тусӑм ан хӑра юрласа пар-ха мана. У-у-у! Алеша. Тӗрӗс, Алеша! Халь Алешӑна варрине чӗнетпӗр, Мария Алеша вырӑнне тӑрать-ха. Упа утаман, ик урапа утакан, ачасене хӑратать. У-у-у! Алеша калать сӑмахне. Тусӑм ан хӑра юрласа пар-ха мана. У-у-у! Вика. Тӗрӗс, Вика. Тӗрӗс калар, Алеша. Халь Викӑна варрине чӗнетпӗр, Алеша Вика вырӑнне кайса тӑрать. Тата вылятпӑр пуль ачасем? Атя. Упа, утаман, ик урапа утакан, ачасене хӑратать. У-у-у! Тусӑм. Тусӑм ан хӑра, юсӑпа хӑмана. У-у-у! Михаил. Михаил-и? Тӗрӗс, Михаил. Михаила варрине чӗнетпӗр. Упа, упа, утаман, ик урапа утаман, ачасене хӑратать. У-у-у! Михаил? Да. Тусӑм, ан хӑра, юрласа пар-ха мана. У-у-у! Володя. Володя ку? Ҫук. Тусӑм тепре юрласа пар-ха пире. У-у-у! Тӗрӗс, Мария. Николаева. Маттур. Ну, ачасем, сирӗнпе вылярӑмӑр, савӑнтӑмӑр. Киле кайма та вӑхӑт ҫитрӗ пуль. Атя килелле кая. Алӑсене тытрӑмӑр. Туссем пӗрле пуҫтарӑнса айтӑр выляр-и. Туссем пӗрле пуҫтарӑнса айтӑр.